Reka ndabaramutse nongere ndabahe ikaze mwebwe mwese muriko muratwumviriza hano ku rubuga rwa YouTube. Ndabibutsa yuko iyi ari Radio Peace FM ijwi ry'urwaruka, ni urubuga rwa Radio Peace FM ijwi ry'urwaruka. Ndana abasaba kugira ngo muzohore muronka aya makuru n'ibiganiro, nimba bibaryohera, nimba ubona udashaka ko bigucika canke ubu wa mbere kwama wavyumvise, ushobora gufyonda ahanditse sabone canke subscribe, mbere ukanageza abantu benshi kuri kino kiganiro ukakibasangiza mu gihe woba wagikunze. Je rero nitwa Jo Philibert Karangwa, nkaba ndumwe mu bamenyesha makuru bagize uruganda rwa Radio Peace FM ijwi ry'urwaruka. Ngira ndabaganize muri kano kanya kubijanye n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye aramutswa Uburundi muri kino gihe, kuva ageze ku butegetsi amakungu eka mbere n'abarundi abanyagihugu cane cane eka n'ibihugu bibanyi baherereye mu karere ka Afrika y'ubuseruko bari bagize umunezero udasanzwe bavuga bati haravuye umukuru w'igihugu yari yarenganije abarundi. Petero Nkurunziza umuhisi ico gihe ntiyari bwapfe, abantu bamaze kumenya ko Ndayishimiye Varisito ariwe azitoza, ariwe yashizwe imbere, abarundi bari bizeye ko hari ikintu kigiye guhinduka, eka mbere n'amakungu uko nyene. Murabizi neza yuko nyuma y'igihe gitoya yagiye kubonana akora inama ya mbere n'ibihugu bihurikiye mu muryango umwe bwa Buraya. Iyo nama yari ya mbere akoze, aho yijeje abari ngaho yuko hari ikintu agiye gukora kidasanzwe, hari ikintu agiye kongerako mu bijanye n'uburenganzira canke agateka kazina muntu, mu bijanye no kubahiriza demokrasi, mu bijanye no gushira amasezerano ya Arusha mu ngiro, mu bijanye no guhungura impunzi, mu bijanye no kurekura imfungwa za politique. Mu by'ukuri ivyo vyose nta kintu na kimwe cigeze kishigwa mu ngiro. Aha rero si nibagiye mu vyo yavuze bijanye no kurekurira ibimenyesha makuru vyari vyugawe bigatangura gukora, ivyitwa navyo ko vyarekuwe bikaba vyagiye vyisanga mu kwaha k'ubutegetsi, aho ubu mbere bashobora no kuza barahura n'ingorane, bama bahuye n'ingorane. Abamenyesha makuru mu Burundi barakubitwa, abamenyesha makuru mu Burundi barahura n'ingorane. Aha rero ntawo bideha ko mu Burundi abamenyesha makuru badashobora kuvuga ivyo bishakiye, kubera yuko n'igihe haheruka kuba igitero c'umuhari Red Tabara, murabona ko amaradiyo mu Burundi gumasemerera ati mwe muri hanze nimuvuge byagenze gutya, twahageze muga ntidushobora kubivuga, kuko wihenze ukabikora uca ufatwa nk'umwasi. Ngira muri ivyigeze kuba Hasani Ruvakuki yafunzwe azira ingorane mwene izo onyi, ari nayo mpamvu rero uca usanga abamenyesha makuru batinya. No kuvuga reka duhere kuri iki kintu kijanye no kurekura abafunzwe bafungirwa imfungwa za politique. Mu mwaka wa 2015 abatavuga rumwe na leta barihereje amabarabara bamirira kure umukuru w'igihugu w'ico gihe Petero Nkurunziza. Mugabo murabizi neza yuko bamwe barapfuye, abandi barafungwa, abandi babimuga, abandi baratotezwa, abandi baranyuruzwa gushika n'ubu ntawuzi irengero ryabo, ntawuzi ko bakiri bazima canke batakiri bazima. Abo rero bafunzwe nta numwe yarekuwe, ahubwo babandanya gupfira mu mabohero, babandanya kwakwa uburenganzira bwabo. Aha mukamenya ko ngira murabizi ko sentare ya Afrika y'ubuseruko yasohoye ivyegeranyo ivuga neza yuko yavyihweje neza, ikavyiga, ikabica ijya nino, igasanga umukuru w'igihugu c'u Burundi Nkurunziza yarahonyanze vy'ukuri amasezerano ya Arusha, mu vy'ukuri ko atarakwiye kwitoreza manda igira gatatu
ibisa nkaho yahonyanze amategeko mbere ivyo vyegeranyo bikaba vyagiye ahabona ariko abatari bake bagiye baribaza rero bati none ko bigiye ahabona hagiye gukorwa iki kuko mu gihe abasanzwe abanyepolitike batavuga rumwe na leta canke abaharanira agateka kazina muntu bakunda gutunga agatoke systeme ihari systeme no kuvuga ni uburyo CNDD FDD yashizeho uyu munsi naho Ndayishimiye yovaho hakajaho wundi babandaniriza muri wa murongo ngira murabibona nk'ibijanye no kugara imbibe ibijanye no kuvuga nabi abo bita abakorone ibijanye no kuvuga nabi ibihugu bibanyi ibi byose ni ibintu bigenda byerekana neza yuko ari umurongo ngenderwa ko bihaye nkuko umunyamabanga mukuru umugambwe CNDD FDD Reverend Kuriyo batazirakora akunda kuvuga ngo kirapanze nivyo bapanze rero kubera yuko biraboneka ko atakindi kintu na kimwe kiriko kirakogwa kugira ngo agire ico no kwita umwihariko wiwe agire ikintu azanye ciwe abarundi boshima canke amakungu yoshima sindi ngaha anye kugira ngo mvuge nabi ubutegetsi buhari ngo mvuge ibidahari ngo ndabambika ibara oyaye ndiko ndakora analyse zanje nk'umumenyesha makuru wa Radio Peace FM ry'urwaruka arabira kure ibiriko birabera mu Burundi. Ndayishimiye yarakwiye kwihutira ikintu ca mbere kwiga neza ikintu kijanye no guhungura impunzi ntuja mu makambi ngo urungike mwimbonera kure ngo zibahungure ku nguvu ngo ziba maltraite zibafate nabi ngo uvugane n'ibihugu kubera ko bisanzwe SNDD FDD ifitaniye amasezerano yo kuva kera n'umugambwe uri ku butegetsi muri Tanzania witwa Chama cha Mapinduzi amasezerano yasinywe hagati ya Nkurunziza hamwe na Jakaya Kikwete yahoze arongoye ico gihugu aho basinye n'amasezerano yo guhanahana inkozi z'ikibi burya nta muntu atemera ubutegetsi ashobora kuja muri Tanzania ngo hamare n'amasaha 28 kubera yuko aca afatwa ngira muribuka n'abarundi bigeze gufungirwa mu Burundi bakuwe mu makambi y'impunzi ya Nyarugusundutana na Mutenderi muri ico gihe rero bica bigaragara neza yuko ataguhungura impunzi kwabaye kubera ko impunzi reka tuvuge ngo abanyagihugu bato bahunze bakurikira abaharanira agateka kazina muntu bahunze bakurikira abanyepolitike bakomakomeye bahunze bavuga bati jewe nanje sinza kuguma ngaha ngo nicwe kuri yagiye kandi ivyumviro vyiwe navyemera ati we ashoboye kugenda ubu ndasigara ndatotezwa ngira mwarabibonye abarongoye umugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi umugambwe MSD bamaze guhunga hari ababakurikiye hari abarundi bavuze bati ntituva ngaha turemera tuhapfire mwarabonye abapfugiye baricwa mwarabonye abari mu mabohero atandukanye baba MSD bahisemo kuguma mu gihugu baratotejwe si umugambwe gusa mu migambwe yose itavuga rumwe na leta bose nuko vyagenze bagiye baratotezwa. Ndayishimiye yarakiye kwihutira kubanza kuganira nabo banyepolitike bakomakomeye bahunze abo baharanira agateka kazina muntu bahunze amaradiyo yahunze akorera hanze y'igihugu kugira ngo mu vy'ukuri hajemwo ukuganira kandi kurimwo umuco kandi kuvuye ku mutima. Nta murundi yoreka gutaha yabonye neza yuko abo baharanira agateka kazina muntu batashe, yabonye neza yuko abo banyamigambwe batashe. Ibi rero nivyo byari gutuma haca haba amatora agiye kuzokwega karambaraye mu mwaka wa 2025 no mu mwaka wa 2027. Aya matora azokwega karambaraye kubera yuko abo kwitoje muri ayo matora abohiganywe bose bari hanze y'igihugu n'abitwa ngo bari mu gihugu nta jambo bafise bacunzwe ku jisho
baratotezwa ngira mwabonye ibiheruka kuba mu mugambwe wa Gatoni rwa SNL. Bijya byose ni ibintu bigaragaza neza yuko mu Burundi hakiri ikibazo ku bintu bijanye no kwishira no kwizana canke demokrasi. Hama ikindi naco kwari ugutsimbataza canke ukwimika ibijanye no guharanira agateka kazina muntu mu gihe hagitogwa ibiziga hirya no hino. Mu minsi yahera warashobora kubona ibiziga bitogwa mu makaburimbo, bitogwa mu mirima, bitogwa ku nkengera z'inzuzi, bitogwa ahantu hahurira abantu benshi mu miferege n'ahandi. Mugabo ubu unya ibyo biziga ntibigikunda kuboneka cane, ntawuzi ahantu bitabwa. Ntibivuze yuko abantu batacicwa mu Burundi kubera yuko ivyegeranyo bisohorwa n'amashirahamwe yigenga yaba ligiteka yaba akate yaba ibisohorwa na za PRODH, bisohorwa n'amashirahamwe yose aharanira agateka kazina muntu. Murabona na Ndondeza Pacifique ni nazo basanzwe arongoye umugambi wa Ndondeza, nta munsi n'umwe adashiraho abantu banyurujwe, abantu baburabujwe, abantu bafunzwe bazira ubusa, kanaka baramufashe bamufatiye aha n'aha mu mutabarize. Ivyo byose ni ingorane nibaza neza yuko umukuru w'igihugu yarakwiye kubanza gutorera inyishu, byari gusiga ituze ku bantu bari mu Burundi. Abantu rero bari mu Burundi uyu munsi bakeneye amakuru barinda kuducako, baravuga bati muri Peace FM mwebwe muri hiyo murabe ikintu mutuvugira, mudutabarize kuko nta bandi bantu dufise bashaka kutuvugira. Birasa nkaho nabo badafise ibyo bavuga, birasa nkaho ya demokrasi ririmbwa atayihari, birasa nkaho agateka kazina muntu kagichinyijwe n'ubundi kubera ko na CNDH yategerezwa kubikora. CNDH n'umugwi wigenga w'igihugu urabe by'agateka kazina muntu uri mu kwa kudasanzwe kwa CNDD FDD. Ibi rero bigatuma ibijanye n'agateka kazina muntu kagenda gahungabana. Ubwo bamfise subundi ni gihe umukuru w'igihugu yobandanya iyi nyifato gushika mu mwaka wa 2025 aho amatora azobatanguye. Mfise ubwoba bwinshi cane yuko abarundi yahemukiye, amakungu yahemukiye, abantu yijeje ibintu ntabikore. Barashobora n'amakenga mfise barashobora kuzobibona bakabimenya, hama nabo bagafata ingingo bakavuga bati nimba ari twe rero uvuga ko twagushizeho ukatwemera no gukora ibi nibi, tukaba tubona atavyo wigeze ukora, twagira rero tugukureho. Twagira dusubire twihereza amabarabara tuvuge tuti ntibishoboka waraduhenze. Hama barundi bimwe kubo bashaka burya barundi sabana kubera yuko barabona kure, barabona ibikorwa, barabona ko mu Burundi ufise inguvu ari wubaho neza, ari ufise amahera utoteza abandi. Ayo mahera nayo aronka abandi, aronka bari ku butegetsi, nibo usanga baronka ubuzi bwiza, nibo usanga baronka amaposta akomakomeye, hama bakabaho neza, bakaba bafise n'ayo mafaranga. Mu gihe umurundi nyaruca ari wewe abandanya kwicwa n'inzara, ugaca usanga rero nta kintu na kimwe kiriko kirakogwa ngo umurundi ashobore kuba yoronka icarya. Nkuko neva yari yabivuze umukuru w'igihugu avuga ngo umunwa wose uronka icurya, ngo umufuko wose ujejeta ifaranga. Bisa n'ivyamutaye kuwa amazi. Ntitwovuga ko ari umugambi ucigwa kubera ko yategerezwa basi kuba igice gitoya kigize abarundi basi bafise ico barya, ico bashira ku munwa, banafise n'amahera basi make mu mufuko. Mugabo gushika uyu munsi urabona ko abarundi bishwe n'inzara, mbere atani gikozwe mu minsi zaho mushobora kuzumva n'abantu bapfuye, inzara ikabica neza bagapfa kubera ko ibintu bigeze kure, ibintu nta gitoro, nta mahera y'agaciro, nta nyubako, nta kintu co kurya, nta kintu co kunywa, n'isukari n'ingorane. Ikintu conyene novuga kigifise mu Burundi
kigihari ni umunyu. None umunyu umunyagihugu azowunywa mu mazi, azowunywa wonyene, azowuha umwana, bizogenda gute ko mubona ibisata vyose vyagiye biranka, ibisata vyose vyaranse burundu. Rero amakenga mfise sayandi nuko abanyagihugu bazohava basubira kwihereza amabarabara mu gihe atacokorwa. Nkagira ko rero jewe ku bwanje mpanura abarundi twimirije igihe kidasanzwe c'amatora, twimirije ibihe bikomeye aho bitazoba vyoroshe kwizera umuntu ataco yakoze, kwizera umuntu ataco umushimako. Abarundi barakwiye gutangura kwikazanura. Ukwikazanura mvuga sije ndababwira ngo baje mu mabarabara, sije ndababwira ngo banke ubutegetsi buhari, ni ugukanura kugira ngo n'ayo matora niyaba bazotore neza, bazohitemwo neza, kugira ngo nkuko nigeze kubona ka video rero singenda kumana ariko aravuga ngo utora nabi ugatwagwa nabi, ngwinizwe n'umata ngo nta wundi mwerera. Ivyo byose n'ukuri kubera yuko biba bisaba gushishoza, biba bisaba kubanza kwiyumvira neza ico ugiye gukora. Reka ngeze ngaha anyi ariko nongera ndabifuriza ibihe vyiza. Mutubwire muri commentaire uko namwe muvyumva, atagutukana, kubera ko iyi ni point de vue canke nuko ndabibona, nuko ndavyiyumvira nk'umumenyesha makuru, kandi akaba aharana n'agateka k'umurundi wese, hamwe no kwishira no kwizana. Mushobora rero kubitubwira, mukatwandikira impungenge namwe mufise, mukanambwira nimba nihenze mu byo nashikirije, canke nimba uwo bushigikiye ivyiyumviro vyanje, kubera ko ni igihe kidasanzwe umurundi wese akwiye kuva mu gacerere, atakurabira mw'irido, ntakurabira mw'idirisha. Harageze ko umuntu wese atangura kwiyumvira mbega ni iyihe ntambwe, ni igiki noterera kugira ngo ibintu bigende neza. Reka nsozere rero nifuza ko mwogira ico mudushikirije, mugabo kandi nsaba n'umukuru w'igihugu kugerageza, yari yaronse ico nokwita yari yaronse ico nokwita umurongo ngenderwako kugira ngo atwarire neza abarundi kandi abageze ku iterambere ry'amaguco, bwa Burundi bwifashe n'Uburundi bwifashije mu mwaka wa 2060, abarundi bazobe babishitseko. Ivyo birakunda cane gose, uravye ahandi hantu ibihugu bigeze byose birashoboka, bivana n'integuro y'igihugu, bivana n'uburongozi dufise, bivana n'uburongozi twitoreye. Vyose rero biraheza bikagenda bishoboka. Mugabo iyo bitagenze uko tubishaka, iyo bitagenze uko umunyagihugu yifuza gutwagwa, yifuza kumera, uca usanga yabaye ingorane idasanzwe. Reka ndabashimire mwese mwakurikiye YouTube channel ya Radio Peace FM ry'urwaruka. Mubandanye kugira ibihe vyiza.